Bamwe omu bahairwe obuhunga obu nibagira ngu bwanyima y'orubare bakarabanisibwamu kandi basiimire gavumenti okubaijuka. Mbwenu twatunga omugisha ogu kandi nashemererwa ahabw'okukora gavumenti netuteekateekaho ahabw'ebiheereza ebi twatungire. Tukateerwa orubare twatunga eihunga twabaho mbwenu abaana obwire obu baaba nibahuumura twaba tutaine ky'okubaheereza kwonka na kakye na kahango aku gavumenti yaatuheereza twasiima ahabw'okuba abaana baaza kubeeraho nibamariraho esande. Egi eyatukwatiraho tukateerwa eihunga yatuheereza akahunga kandi n'abaana bariyo nibahuumura twaza kukanywa nabo twine okushemererwa. Nyowe ninsiima gavumenti yatureetera akahunga, ninsiima mukuru w'eihanga yatwijuka obundi naija agaruka natwongyeraho akandi. Nitusiima gavumenti egi ahabw'okutureetera akamere kutusaasibwa kugira ngu tukateerwa eihunga n'orubare nahabwekyo mwebare munonga. Rdc Wilberforce Ongoma ahimbisibwe ahigire abatungire akahunga ak'obutakaguza. Mutakaakaguza niiwe at least omuntu owaakurengyeza orunaku naakira otaakora ki? Orunaku orurikureeba rugumire. Waashanga omu magara gaawe ku orora omuntu weena owaakurengyize orunaku, waamubugana omwinamira. Amakuru aga gashakwa Dan Basibye.